Topa Jesu Khrist in nungzuite tungah a kamciam Kha Siangtho hong tun ni Pentecost pen eite a din ni poimawh mahmah ahi hi. Judah mite in Egypt saltanna panin ah Pasian in a paikhiatpih lungdam koh nadingin ah biak ngeina pawi thum a neihte uh lakah khat ahi a, a khatna pen Paisan pawi ahi a, a nihna pen Nipikal pawi le a thumna pen Buh pawi ahi hi. Hih Pentecost le Nipikal pawi pen khat in ah kisim khawm ahi hi. Tua lo in ah Jesu Khrist hong thawhkik zawh khit zawh a ni 50 ni a thupiang hi ci-in ah mi tampi takin ah zong na na thei uh hi. Hih thu tawh kisai, Pentecost ni tawh kisai in ah thu nga ka hong gen nuam a, a khatna ah Topa Jesu Khrist in Sawltak a lian 1 a neu 8na ah Kha Siangtho na ngak un, tua Kha Siangtho na ngah uh ciangin tua Kha Siangtho i vangliatna tawh keimah teci-te na hi ding uh hi ci-in ah nungzuite kiangah na gen hi. Topa Jesu Khrist in a kamciamna Pentecost ni in ah hong tangtungsak hi. Tua ahih manin a khat nadingin ah Pentecost ni i zat simin ah Topa Jesu Khrist pen kamciam a pel lo mi, a gensa khat a tangtungsak ngiat mi, a thu a gensa khat a dok kik lo mi ahihna tua i phawk ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian nang tungah, nang a ding, nang innkuan a ding, ahih kei leh no pawlpi a ding, ahih kei leh eite a dingin ah a hong gen thu, Lai Siangtho sungah kicing takin a kigelh thute khempeuh pen a tangtung lo om lo ding hi, hong tangtung pelmawh ding hi ci-in ah upna i neih theihna pen Topa Jesu Khrist a kamciam ah kip hi ci-in ah Pentecost ni ah kimu thei hi. A nihna dingin ah Topa Jesu Khrist in hih Kha Siangtho na ngak un ci-in ah nungzuite kiangah na gen hi. Hih thu zong thupi mahmah. Kha Siangtho pen ngak ding hi a, Jesu Khrist in a hun tun ciangin ah a piak ding cih ahi hi. Tu hun ciangin ahih leh i pianthak Jesu Khrist Honpa, Gumpa le Topa i san ciangin Topa in tua Kha Siangtho tawh mimal kim hong ciamteh in ah, a ciamteh bek hi lo in tua Kha Siangtho tenden ah kingah ta hi. Hih pen Thuciam Lui hun lai le Thuciam Thak a kibat lohna ahi a, Thuciam Lui hun lai in ah Topa in a teeltuam mite tung bekah tua Kha Siangtho vangliatna om a, mikim tungah om lo ahi. Tu hun ciangin ahih leh thu um mikim tungah Kha Siangtho ciamtehna le Kha Siangtho tendenna kingah ta hi. Nidangin ah nungzuite zong Jesu Khrist na kikholhpih uh a, ahi zongin ah tua Topa Jesu Khrist a kikholhpih uh pen amah a omkhawm ciang bek tawh kimu thei in ah kiho thei uh hi. Ahi zongin Topa Jesu Khrist vantung kahto in ah Kha Siangtho a piak ciangin tua Kha Siangtho in nisimin amaute ompih a, a gen ding uh hilhin, a kalsuan ding zia uh hilhin, tua bangin a ompih, tua tendenna lian panin ah a hong kilakhia kammal pen, tua ngaihsutna pen pawlpi i cih ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu Khrist in Kha Siangtho tawh a pawlpi eite sungah, a biakinn eite sungah hong phut a, tua pen Thuciam Lui hun panin ah nakpi takin ah kikhelna lamdang a hong omna ahi hi. Ahi zongin hih Kha Siangtho hong tun nading nungzuite na ngak ding uh ci-in ah Topa Jesu Khrist in na na gen sese hi. Khat veivei Pasian a dingin ah nasep ding a poimawhna zahzah in ah Topa hun i ngaksiam ding zong thupi hi. Mi pawlkhatte in Pasian hun kingak zo lo in ah Topa tung pan sapna kingah napi, a hun ngak zo lo i hih manin ah ei le ei in ah haksatna tampi tak kitun thei i hih manin ah Topa hun i ngak zawh ding zong thupi mahmah hi. Tua ciang a thumna dingin ah Sawltak a lian 2 a neu 1na ah nungzuite mun khat ah hong kikhawm uh hi ci. Tua a hong kikhopna mun lian uh Kha Siangtho hong tung sese hi ve aw. Hih munah ka hong gen nop pen ahih leh Kha Siangtho i cih pen amah a hong kikhensak kha hi loin, a hong kikhensak vangliatna hi loin, a kikhente a gawm vangliatna ahih manin Kha Siangtho in na a hong sep theih nadingin kipumkhatna le ki-itna le kithuhualna pen a kitangsapna hong musak hi. Nungzuite amau omna mun tek ah Kha Siangtho in va naih ci lo a, a lomin a omkhawm laitak uh, Jesu umin a kikhopkhop laitak un Pasian Kha Siangtho in amaute lakah na va sem hi ci hi. Kithutuak in ah Pasian lungsim kikhat in ah i biakna le tua sungah Kha Siangtho hong kihel hamtang ding ahi hi. Kha Siangtho in lungsim a kikhen tuamte khat le khat no pawl ko pawl ci a i kicihcihna lakah na sem thei lo ahi hi. Tua ciang ah a lina dingin ah a neu 5na ah biakna a hahkat mi pawlkhat pawi sim dingin a hong pai uh hi ci. Pentecost pawi, tua dingin ah i gen Paisan pawi, Nipikal pawi le tua ciangin ah Buk pawite a zang dingin mun tuamtuam panin ah Judah mi tampi tak Jerusalem ah hong kikhawm uh a, Lai Siangtho thukante in a gen ciangun hih hun laitakin ah mi 10000 bang, 2000 bang om thei ding hi ci-in ah na na gen uh hi. Hih mun tuamtuam pan a hong paikhawmte pen biakna mi mahmah uh hi ci ahi ve. Tun bang hi leh kikhop hahkat, tua ciangin a kikhop a pelh ngei lo, tua ciang Lai Siangtho bang zong a sim cimte zong hi kha mai thei. Amau biakna mi mahmahte hong paikhawm uh a, amaute zong kikhawm uh hi ci. Ahi zongin ah kikhopkhopna nih om a, khat pen Jesu a umte kikhopna ci. A nihna pen sim le hang biakna a hahkatte, biakna pawi sim dingin hong paite, biakna hahkatte ci. Hih gel zong i khensiam ding a thupi mahmah ahihna Lai Siangtho in hih hong gen ahih manin a phawk theih thu tampi tak om a. Jesu upna le Topa sanna le biakna mi hihna pen kikhen thei. Khat veivei biakna hahkat mahmah, pawlpi tawh kisai bang it mahmah, i pawlpi pai ziah khawng hoihsa mahmah, kikhopna khawng hahkat bilbel ahi zongah Jesu sungah om loh khak theih thamtham ahi hi. Topa Kha Siangtho in a sepna pen biakna a hahkat mite i kikholhkhopna mun hi loin Jesu a umte kikholhkhopna mun ahi hi. Amau biakna a hahkat mite kiang Topa Jesu va kilak lo sese a khen tua man maw, hi pah lo ding ahi hi. Ahi zong Kha Siangtho i ngah nading, tua Kha Siangtho vangliatna i neih nadingin biakna mi hihna tungah khami Jesu Khrist um a, Jesu Khrist deih banga gamtatna tua pen a poimawh ahihna hong musak hi. Tua ciangin a nga nading le a tawp nadingin a neu 13na ah mi pawlkhatte in hih Jesu a um mite simmawh bawl uh a, zukham ahi uh hi ci-in a zahko uh hi ci. Kha Siangtho in a sep peuhmah ciangin a zahko ding, a hong simmawh bawl ding mi na na om gige zel. Hih lakah zahkona le simmawhna a nei mite pen gamdang mite zong hi lo uh a, biakna hahkat mahmah mite na na hi sese uh ahi ve. Hih hun ciang ka gensa bangin Kha Siangtho nasepna pen amau tel zo nai het lo ding uh mi tampi takte in. Ei tuhun cianga, tuhun Khristian khangte i hamphatna pen Lai Siangtho sungah Pasian nasepna le Kha Siangtho nasepna kicing takin kigelh khinta ahih manin eite adingin a bel Pasian tawh kizomin a tua thute i theih a i sim nak a ahih leh Kha Siangtho nasepna pen tua zahpi hi nawn lo mai thei. Ahi zongin amau hun lai-in a Kha Siangtho nasepna tua bangin a mukha nai lo zong hi kha mai thei. Ahi zongin a i gen nop taktak pen a Kha Siangtho in na a septe a telkhial om gige. Bang hang hiam i cih leh Pasian nasepna pen mihingte i khuak pilna le khuak theihna le thutheihna le ngaihsut theihna, reason maw, tua logic, tua tung khen, tua khen lam pekah Kha Siangtho in na sem zel ahih manin a i pilna tawh Pasian i zon masak khak a ahih leh kitelkhial kha thei ahi. Amau pilna tawh a zong Pasian tampi tak, Pasian a zong mi tampi takte pen atheist khawng hong suak uh, tua ciangin a biakna bang i muhdah lawh liang uh ahi. Tua ahih manin a taktakin a Khristian i hihna pen upna tawh kipan ding, tua i upna i pilna hong lamto ding, tua i upna in i kha mi hihna hong lamto ding, tua pen Pasian deihna ahi hi. Pilna tawh Kha Siangtho nasepna kitelsiam zo lo ding. A taktakin a hih Kha Siangtho nasepna pen ngaihsut a ngaihsut khiat ding hi loin sin a sin ding, ei mahmah in i tuahkhak ding, ei mahmah in i experience ding ahi hi. Amau Kha Siangtho a neite nuamsa mahmah ahi zongin a nawl lam khatah mi pawlkhatte in amaute pen zukham hi uh hi ci-in a na simmawh bawl uh hi. Tuhun ciangin a zong mi tampi tak tua bangin a om lai uh hi. Tuni Pentecost i zat ni uh tawh kituakin a Kha Siangtho in nang le kei tungah na hong sep theih nadingin a i kibat lohnate, ahih kei leh i kimuhdan om khak zenzen leh zong, i kilem lohna om khak zenzen leh zong, kilem in a, itna kipia kik in a, kipumkhat kik in a, kithuhual kik in a, pumkhat in a Khazih sungah kalsuan khawm lehang, tua sungah Topa Kha Siangtho in na hong sem ding a, Kha Siangtho in na a hong sep leh maw, Kha Siangtho pen hong khen Pasian hi lo ahih manin a, i kikhen nopna lungsimte, i lungsim hoih lote, ahih kei leh i gamtat hoih lote khempeuh tua Kha Siangtho vangliatna mah tawh Topa in tuate zangin hong puah toto ding hi. Hih Kha Siangtho pen i neih ciangin a mi pawlkhat in hong telkhial thei ding uh hi. Ahi zong phamawh lo hi. Topa sungah om i hih nak leh mi telkhial lel takte khawng pen thuneu lua hi. Topa Jesu Khrist nei lo i hih khak ding a lauhuai hi zaw ahi. Topa Jesu Khrist tawh kizop ding thupi a, biakna mi hih ding ciang pen thupi het lo hi. Tua ahih manin tuni Pentecost ni i zat uh tawh kituakin a Topa Jesu Khrist hun a ngak zo ding, tua Kha Siangtho vangliatna mah tawh kalsuan ding, tua Kha Siangtho ompihna mah tawh a kalsuan zo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.